Суол быһылаана кыра киһи хараҕынан бу күннэргэ Аллараа Бэстээххэ уруһуй күрэҕин кыттыылаахтарын наҕараадалаатылар. Ол курдук бу тэрээһини улуустааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекцията көҕүлээн ыытар. Бу туһунан Гульнара Лукманова сюжета. Балаһыанньа быһыытынан куонкурус балаҕан ыйын 24 күнүттэн алтынньы 16 күнүгэр дылы улуус оскуолаларыттан уопсайа 105 оҕолор уруһуйдара кыттыыны ыллылар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ оҕолор суол быраабылатын төһө билэллэригэр викториналарга, бэһиэлэй куонкурстарга көхтөөхтүк кытыннылар. Оҕо суолга сэрэхтээх буоларын туһугар маннык куонкурстар туһалаах буолаллар. Оҕо ити суолга холобура сэрэхтээх буолар. Кини холобура ити уруһуйдуу олорон наһаа элбэх холобура материалы, боппуруостары төрөппүттэртэн, учууталларыттан даҕаны ыйыталастаҕа ыйыталаһан киниэхэ холобура төбөтүгэр өссө иҥэр, маннык бигэргэнэр холобура өйдөөн хаалар элбэҕи билэр. Онно ити главное ол суолга сэрэхтээх буолуу туһунан холобура ити уруһуйдар бөҕөтө киирбиттэр. Ону били холобура оҕо уже элбэҕи билэн хайыыр буллаа дии. Холобура суолга маннык сыыһалар бааллар эбит диэн холобура оҕоҕо бастатан туран ити суолга сэрэхтээх буолуу туһунан биллэрээһин диэн. Кыттааччылар суол быраабылатын тутуһалларын маннык кэпсээтилэр. Ити массыына светофора иһин онно киһи хаамар светофора туспа буолар, онно туох ити пешеходтар эрэ от туохтарыгар светофордар от күөх буола биирдэ эрэ бараҕын. Онно зебраны эрэ хаамаҕын атын сиринэн хаамыахтааххын. Куонкурус түмүгүн улуустааҕы үөрэх управлениета, улуус администрацията, Дьокуускай куораттан автошкола итиэннэ Эркээйи хаһыат бэрэстэбиитэллэрэ түмсэн жюрилаан таһаарбыттар. Түмүккэ кыайыылаахтар анал суруктарынан уонна бэлэхтэринэн наҕараадаланан, оҕолор суол быраабылатын бүгүҥҥү тэрээһинтэн өссө элбэҕи билэн тарҕастылар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.